arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bizlerle birlikte slime'larımızı göstereyim. Evet, Ceren daha açmamıştı anam. Güzel, benimki cam gibi. Çok süper bir şey. Ama arkadaşlar bununla biraz yavaş hareket edeceksiniz. Yani çünkü ne bileyim yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yapışkan. Süper bir slime var. Ben çok beğendim Ayda. Değil mi? Ceren Ömer'e verme, tamam mı? Ömer geliyor. Verme. I love you. Bizim aldığımız şeylerden kim yemek ister? Sus ya kedi. Sus. Ben de istiyorum. Sana soruda kalma dediniz. Evet. Gerek yok dediniz dedin. Ben istiyorum. Tamam alacağız sana da. Hayır ben şimdi istiyorum. Ama şimdi alamayız. Evet, videonun içinde. Ben bunun olduğunu bilmiyorum işte. Biz ondan demiyoruz ki Ece. Biz sana sorduk ister misin diye. Evet. İstiyorum. Niye sonra oynarsın? Ceren, slime niye çıktı? Video çekiyoruz ondan. Neden size kızmadın mı slime oynamayacaksın orada diye? Yo. Masadayız. Biz masadayız. Evet. Videonun içine herkes girdiği için kusura bakmayın. Miau. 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 Evet, gördüğünüz gibi Ceren cam etti. Resmen cam. Arkadaşlar bunu böyle yapıştırsak evlerimizin camlarına ne derler ki? Slime oynuyorlar. Slime cam.